Halo, e, míaƒe nukpɔlawo, enɔnyewo, etɔnyewo, edanyewo, efonyewo, e, míawo viwo kekeŋ. Mígbado wòezɔ ne mi va dze ɖe míaƒe enyakaka be mɔ ya mi ɖo ye míyɔna be míade kɔnu TV alo MTV. E, mígbava mia gbɔ ŋde ya. E, nyitsɔa mítɔ nuƒoƒoƒo tso ake yi mí míyi amegã ɖewo gbɔ ne míase woabe numegbe se ku ɖe míaƒe denyigba tse kpɔ dedekpɔea. E, ebe dzɔ dzɔƒe etse kpɔ dedekpɔ ya míyɔna ŋkɔŋa be gɔmeɖeɖe ɖe ake míase ŋkɔŋa gɔme ɖo. Ake míaƒe denyigba ŋutɔ dzɔ ɖo. Mekawoe e, mekawoe tu míaƒe denyigba ye kɔkame kɔkamewoe le. Mízɔ ɖe nene be nya dzi ɖo nu ŋutia míawo viwo wobiɔ tso míawo gbɔ be ele adzɔ dzi ne yewo be míawo tɔwo, míawo nɔwo, míawo dadawo, míawo fofowo, míawo tagawo, míawo mama yiwo ne gbakpɔtɔ le agbe ye wonya nu ku ɖe míaƒe denyigba ŋuti. Ele adzɔ dzi ne yewo be nenema amewo wone ƒo nuƒo tso nene be nyawo ŋuti ne yewo. Míaƒe dekɔnuwo wone fiɔ yewo nu ku ɖe nene be nuwo ŋuti ɖo nu yi ŋutia nene be nyawoa yewo memɔ nu dze ŋuti o. Yewo viviwoa ake yi yewo se nu ɖo gɔme ɖoa ye yewo gblɔ le yewoƒe videoa me ya. Kɔa nyanyawoa míatsa mítso ye mi dze amegãwo dzi. Mi gblɔ na mi be mi dze amegã ɖeka eve ɖewo dzi ake mi tɔ dzi ɖoa mi yi anyigba fiɔ gbɔ. Eɖe nuwo gɔme ne mi. Eee akpa gbãtɔa ye mi tsɔ da ɖe mɔa dzi ŋa. Akpa vegɔa ye yi mi tsɔ gbena tsa mi ya ɖeka eve ɖewo tsa ye woƒo nuƒo. Woatsa woatɔa keke ne ɖo dzɔ ɖe agbea miatsɔ ye tsa da ɖe mɔa dzi miase. Evegɔa mi va yi ee etuglo be ƒomea gbɔ yiwo ne nyɔ edumefiɔa mi va yi wo tsa wo gbɔ. Ee mi yi woabe eƒomemegã mi yi wo tsa wo gbɔ. Mi va se enya yiwo ne le wo tsa wo sia wogblɔe ne mi se ku ɖe míaƒe dzɔdzɔmea míaƒe denyigba be nya ɖewo ekɔ yiwo ne le denyigba dzi ƒome ɖewo yiwo ne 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 nyɔ ƒome xoxowo le míaƒe denyigba dzia mi se woatsã be nugbe. Kɔa e mi dza tsɔ nene be nyawo tsa da ɖe míaƒe mɔa dzi keke ne dzo ɖe agbe ɖe ɖoa e mia miakpɔ nu miase tuklo ƒomea tsa be nyagbɔgblɔ yiwo ne lia se kpe ɖe e anyigba fiɔ be tsa miɔ ɖeka eve yiwo tsɔ ne ƒo nuƒoa miase wotsã wobe nya. Kɔa mi le akpe dɔ ne mi be miawo le edzi do le míawo kpɔ eye enya yiwo kpata miagbe se ku ɖe míaƒe denyigba ŋuti kɔa miatsɔ nene be nyawo ase nɔ vava ne mi mianɔ kpɔ le míaƒe mía dekɔnu TV ŋuti. Akpe ne mi loo.